slime súper hermoso. Es como un slime de moco, pero es muy hermoso. Y acuérdense lo que dije hoy. Porque tengo algo que decir después o hoy. Porque ya le traigo este slime muy bonito. Se tira peditos como es bonito. A ver cómo se saca el slime. Y acá tenemos el slime que ya podemos sacar. Aquí tengo bonito. Y ahora también traigo con esto. Así podemos hacer como tartitas. Y también voy a buscar esto para ponerlo. Y recuerden, no se come el slime. ¿Ok? Porque si no se hace mal. Y te morís porque ahora si alguien lo come y si alguien también tiene slime, no se lo tienen que comer. Solo tienen que jugar con él. Así poder tirarlo y se rompe como un slime y acá se está